¿Sabías que existen animales que parecen sacados de un cuento de hadas? Hoy te voy a hablar de los animales más sorprendentes del planeta. Primero, el axolote, un anfibio que puede regenerar sus extremidades. Luego, el okapi, que parece un cruce entre una cebra y una jirafa. Y no olvidemos al dragón de Komodo, el lagarto más grande del mundo. Estos seres son solo una muestra de la increíble diversidad de la naturaleza. Así que, la próxima vez que pienses en animales, recuerda que hay maravillas por descubrir.